بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعد أما بعد. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أحب البلاد إلى الله تعالى مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسائل أخرقنا بالحلم وانشر علينا من خزائن رحمتك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Bersyukur kita kepada Allah yang mana pada siang yang berbahagia ini Allah pilih kita datang ke rumahnya. Tanda rasa syukur kita sebagai hambanya. Maka sudah sepantasnya dan sewajarnya kita bersyukur kepada Allah, kita ucapkan Alhamdulillah Rabbil Alamin. Bersalawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan melafazkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sama-sama kita muliakan segenap pengurus Masjid Raya An-Nur Provinsi Riau beserta jajarannya, hadirin wal hadirat jemaah salat zuhur yang dimuliakan oleh Allah. Bapak dan Ibu, Allah Ta'ala telah firmankan di dalam Al-Quran, Rijalun la tulhihim tijaratu wa la bay'un an dzikrillah. Laki-laki yang tidak dilalaikan dari perniagaan dan jual beli dari mengingat Allah. Wa iqamis salat, mendirikan salat, wa ita'iz zakah, dan menunaikan zakat. Yakhafuna yawman tataqallabu fihil qulub wal absar. Dia takut pada suatu hari yang mana hati dan penglihatan menjadi goncang. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan, ahabul biladi ila Allah taala. Tempat yang paling Allah cintai adalah masjid-masjidnya. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Dan tempat yang Allah Taala benci itu adalah pasar. Tatkala kumandangkan azan, tatkala seluruh manusia, bahkan kita umat Islam mendengarkan kumandangan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Si antero kumandangan azan mengingatkan kita. Bagaimana keadaan umat Islam tatkala mendengarkan azan? Apabila di dalam hatinya ada keagungan Allah dan kebesaran Allah, penyeru-penyeru Allah telah memanggil. Walaupun perutnya dalam keadaan lapar, walaupun dalam keadaan letih, walaupun dalam keadaan susah, panas, terik, tatkala penyeru Allah datang, maka dia akan tunaikan perintah Allah Ta'ala. Dia akan tinggalkan laparnya, dia tinggalkan aktivitasnya. Inilah kesempatan terbaik bagi saya sebagai hambanya, yang mana Allah Ta'ala telah berikan nikmatnya kepada saya. Maka dia akan melangkahkan kakinya dari tempat kerjanya. Dia tinggalkan sebentar aktivitasnya, dia datang ke masjid. Dia dalam keadaan berwudu secara sempurna, kemudian dia masuk masjid, dia baca Allah maftahli abwaab rahmatik. Dia ucapkan doa tatkala itu niat i'tikaf. Maka dia akan berada dalam naungan Allah Ta'ala. Tatkala dia tunaikan ibadah, maka Allah Ta'ala akan berikan rasa di dalam hatinya nyaman, tenang. Tetapi tatkala kumandangan azan telah datang, tenang saja. Ada pula ungkapan kata, yang penting awak makan lo, nanti ibadah. Solat kan panjang lagi. Perkataan seperti ini Bapak dan Ibu mungkin nyeleneh.
remeh temeh. Tetapi tahukah kita di dalam diri kita ini ada ajal? Tatkala kita nak nunda ibadah, tatkala itu Allah Ta'ala panggil kita, kita kembali kepada Allah tanpa kita beramal. Maka suatu ketika tatkala Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mendengarkan kumandangan azan, maka pucat pasi wajahnya. Sahabat-sahabatnya berkata, "Ya Amirul Mukminin, kami mendengarkan azan, tetapi kenapa keadaan kami tidak sama dengan engkau? Kami biasa saja." Kadang-kadang zaman akhir ini lebih cepat kita manggil panggilan handphone kita daripada panggilan azan. Azan si antero, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jarang orang hari ini mendengarkan perkataan muadzin dia jawab Allahu Akbar. Maka ketika Sayyidina Ali katakan, seandainya keadaan aku sama dengan seperti engkau, apa yang termaktub dalam kalimat-kalimat azan, engkau akan rasakan apa yang aku rasakan. Tatkala dikumandangkan keagungan Allah, Allahu Akbar, Allah yang maha besar, pekerjaan kecil, sawah ladang kecil, keluarga kecil, lapar kecil, yang maha agung tatkala itu adalah Allah. Dan apresiasi kita sebagainya hamba Allah, tatkala dipanggil oleh Allah dia datang, tatkala diperintahkan ibadah dia ditunaikan ibadah. Hari ini kita meminta bagaimana Allah berikan kemudahan di dalam kehidupan kita, rezeki berkah, badan sehat. Kita nak minta bagaimana kenikmatan dunia dan akhirat. Tatkala diseru oleh Allah dia tak mau datang. Padahal ketika kita tunaikan ibadah kita tunaikan daripada perintah Allah, di situ akan ada janji-janjinya Allah Ta'ala. Bahkan di dalam solat kita katakan, Rabbighfirli warhamni wajiburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Inilah permintaan seorang hamba tatkala dia beribadah kepada Allah. Maka berapa banyak hari ini tatkala kumandangkan azan orang yang datang ke masjid. Maaf Bapak dan Ibu, kalau dalam Ramadan kita ada suasana. Tetapi tatkala Ramadan berakhir, bagaimana keadaan hari ini? Masya Allah. Yang mana suasana tidak ada lagi. Kita mulai aktivitas kembali tatkala dipanggil, Masya Allah. Kadang-kadang jemaah masjid kita ini banyak jemaah ori-ori aja nih. Ya Pak Bu. Yang banyak umum-umumnya uban lah banyak, batabua, gigi lah banyak, gugua, duduk lah banyak, maunjua, mato lah banyak, kabu-kabua, kulit lah banyak yang kandua-kandua. Makanlah seketik-seketik, bubua. Ini jemaah kita lagi. Apakah seperti itu? Padahal kata Nabi SAW, man alifal masjidah alifahullah. Man alifal masjidah, barang siapa cinta sayang kepada masjid, maka Allah Ta'ala akan cinta kepadanya. 5 kali kita dipanggil oleh Allah supaya membuktikan kita betul-betul hambanya. Kalau setiap orang Islam lah hari ini yang sudah mukallaf baligh, kalau memakmurkan masjid ini, Masya Allah, berapa banyak Allah akan turunkan rahmat. Hari ini kalau kita tanya Bapak dan Ibu, mana banyak orang di masjid atau di pasar? Kadang-kadang masjid sudah jadi pasar pula, ya kan? Maaf Bapak, hati-hati dengan HP ini. Kadang-kadang kita dalam masjid nih, tapi manggaleh juga dalam masjid tuh. Karena HP itu, di dalam HP kita ada manggalehnya juga, ada dagangnya juga. Padahal tatkala kita masuk masjid ini kesempatan terbaik untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kesempatan terbaik kita berdoa kepada Allah. Kesempatan terbaik bagaimana kita bermunajat kepada Allah. Bagaimana satu ibadah kita diterima oleh Allah sudah cukup.
Maka kenapa para alim ulama anjurkan ketika kita sebelum beribadah dianjurkan berzikir, dianjurkan kita meminta ampun, berdoa. Ketika kita takbir nanti tatkala kita solat, betul-betul keagungan Allah, kebesaran Allah kita ingat. Allahu Akbar. Tatkala kita takbir ni, segala aktivitas dunia ni betul-betul kita buang ke belakang. Maka sahabat Nabi itu tatkala dia mengucapkan takbir betul-betul namanya fana. Betul-betul keagungan Allah terhujam di dalam hati sanubarinya. Tatkala dia takbir, keagungan Allah, kebesaran telah terhujam. Maka dia semacam-macam seperti dia katakan, ketika dia solat maka seakan-akan dia berdiri ini, maka dibayangkannya titian sirat di bawahnya, malaikatul maut di atas kepalanya. Ini adalah solat saya yang terakhir. Tidak yakin deh. Bahkan tatkala dia mengucapkan Allahu, dia tidak yakin apakah nafasnya atau umurnya sampai ke dekat lafaz akbar. Abdullah bin Zubair radhiyallahu an, tatkala dia takbir, tatkala dia solat seperti kayu yang ditancapkan. 1/10 aja lah dapat solat sahabat bagi kita, Bapak dan Ibu, selesai. 1/10 aja solat sahabat Nabi. Kekusyukan mereka di dalam solat begitu tawajuh hati mereka. Bahkan suatu ketika tatkala dia dalam keadaan solat itu, maka dia solat, maka dari atap rumah itu jatuh daripada ular kemudian membelit anaknya. Dia tidak membatalkan solatnya. Begitu kusyuknya solatnya. Ketika dia solat berakhir selesai, maka istrinya dia, mudah-mudahan Allah memberikan rahmat kepada engkau. Anak ini hampir mati akan oleh ular berbisa, tetapi engkau tidak membatalkan solat. Maka kata Abdullah bin Zubair, nikmat yang paling besar itu tatkala kita bermunajat kepada Allah. Masa aku akan sibuk dengan perkara sepele? Ini makamnya sahabat. Kenapa? Mereka telah menjadikan solat itu sebagai kebutuhan hidup mereka. Hari ini kita masih maaf, ya kan? Belum menjadikan solat kebutuhan hidup kita. Tatkala dipanggil masih banyak juga yang berleha-leha, poya-pola, santai-santai, hura-hura. Sahabat Nabi SAW, Bapak dan Ibu, apabila mereka tertinggal daripada takbiratul ula, maka mereka berkabung 3 hari. Tertinggal solat berjamaah, maka dia bergabung 7 hari. Kalau hari ini umat tidak solat pun masih tertawanya tenang-tenang aja. Tidak ada risau, tidak ada gundah gulana tatkala meninggalkan perintah Allah. Padahal pembeda antara orang muslim dan non muslim itu adalah meninggalkan solat. Hari ini maaf, belum menjadikan solat ini kebutuhan umat Islam. Kalau ini solat menjadi kebutuhan umat Islam, maaf Bapak dan Ibu, semua orang yang berjalan ini akan berhenti. Tidak ada lagi orang akan kendaraan. Panggilan Allah telah datang. Hari ini mana kita kuat panggilan bos kita daripada panggilan Allah? Berhenti nih. Yang kedai-kedai nasi ini akan berhenti, dia akan datang ke masjid ini. Karena menjadikan solat itu kebutuhan di dalam kehidupan. Maka apa hikmah yang kita ambil? Jadikanlah solat ini kebutuhan dalam kehidupan kita. Kita tidak tahu apakah Allah panjangkan umur saya dan kita. Ajal di dalam diri kita, kita tidak tahu. Setiap orang tahu kapan hari lahir, tapi kapan hari mati tidak tahu. Maka jangan sia-siakan solat kita. Jangan kita tunda-tunda solat kita. Mungkin ini adalah solat yang terakhir bagi kita. Berapa banyak orang yang segar dan bugar tanpa kekurangan apapun. Tatkala dia dalam solat, Allah panggil nyawa. Ini solat yang Masya Allah, yang kita rindui, kematian yang kita cintai. Tatkala dia tunaikan perintah Allah, Allah Ta'ala cabut nyawa. Inilah yang kita rindui. Maka kalau setiap orang Islam hari ini, Bapak dan Ibu, orang mukallaf, sudah balik,
maka dia memakmurkan masjid, melaksanakan solat berjamaah, disitulah Allah Ta'ala akan berikan bantuannya kepada kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala istiqomahkan saya dan kita sampai akhir hayat kita senantiasa memakmurkan masjid, melaksanakan solat berjamaah di masjid. Yang benar hanya datang daripada Allah Ta'ala, yang keliru dari kepada saya, supaya majelis kita dirahmati oleh Allah. Kita tutup dengan doa kepada Tuhan majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah